وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين. ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam nikmat, nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita sama-sama kembali bisa berkumpul melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di musalla yang kita cintai ini. Kemudian setelah itu kita adakan rutinan kita, yaitu setiap malam Sabtu pengajian menunggu-nunggu waktu Isya, itu membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin. Selalu kita berharap kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan segala amaliyah kita, kebaikan-kebaikan kita, mudah-mudahan selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi amal simpanan keselamatan kita dunia sampai akhirat nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali meneruskan pelajaran kita, yaitu masih membicarakan adab yang harus dimiliki oleh seorang guru yang mengajar. Karena kita insya Allah habis ini baca tahlil haul, jadi kita habis sebelum sampai waktu kita baca tahlil ini. Nah, jadi di antara adab yang harus dimiliki oleh seorang guru yang mengajar, yang nomor 6, hendaklah kasih sayang dengan orang yang belajar kepadanya itu, dan berperangai lemah lembut daripada pekerjaan dan perkataannya, dan diperlakukan muridnya seperti anaknya. Jadi, di antara adab kita nang jadi guru, guru sama guru umum kah, guru SMP kah, atau guru nang aliyah kah, atau apalagi guru pesantren misalnya. Nah, apa nang parlu ya, handaklah kasih sayang lawan urang nang balajar lawan kita itu, dan pulang kita anggap mereka itu nang kaya anak saurang. Nah, jadi kita bujur-bujur handak mambisaakan inya nang kaya anak kita pang sudah. Memang murid itu anak kita jua, anak didik ngarannya. Makanya napa ngarannya ya, ujar Nabi napa, di antara orang tua kita itu adalah guru. Nah, jadi guru ini urang tuha nang kadua setelah abah mamanya. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana lakum kal walidi liwaladihi." Innama ana lakum, aku bagi kamu seperti bapak bagi anaknya. Nah, jadi melajari murid nih, itu kita harus berperilaku nang kaya abahnya. Nang kaya abahnya, sebagaimana abahnya di rumah sayang banar, ya kah? Nah, jadi kita pang, apalagi ya kadang-kadang tuh lah, mun kakanakan di sekolahan tuh. Abahmu tu nyakulahakan ikam tu bayar ke sini. Nah, kami ini dibayar, dibayari. Jadi amun ikam nang itu kada sekolah, kira-kira mun abahmu tu malihat ikam kada sekolah jar ulun, nah, yang kita maajari sekolahan nih. Sarik lah abahmu lah. Kan abahmu sudah membayari kami sudah. Kami ini amanah nih. Mun kada, mun dilihatakan ikam kada sekolah di kamaran, bajarat kapala, kisah garing, padahal kada. Diandaki minyak-minyak angin di higa awaknya. Jadi bila takuni urang, napa ikam? Garing Ustaz ai jar. Minyak angin. Nah, di higa diandaknya lawan nang kapsul Dumex, lawan paracetamol, padahal kada ditaguknya, kada nya ngaran kakanakan tuh di sekolahan tuh nang kaya itu. Nah, jadi inya garing tuh handak bulik kena ya. Handak bulik. Nah, amun mama abah ikam tuh nah, sarik lawan ikam, ikam kada sakulah kaya ini. Nah, kita nang ini sarik jua lawan ikam. Jadi artinya mun dipukul jua tuh, artinya pukul tuh pukul sayang aja. Anu, sajadah kah lawan apa ngarannya. Nah, inya bila guru tuh memukulnya, murid tuh kada sarik kada. Nang sarik tuh kawannya mukul. Mun kawannya memukul lalu nang, "Ikam ini aja." Tapi mun guru mukul biar nang sampai nang anu ha, burit pacah bisul misalnya. Nang bisa sarik tuh abahnya kaina pulang. Abah anu, "Bah," jar, "ulun dipukul guru." "Napa jar ikam?" jar. "Aku jadi suah mukul anakku," jar. Itu ngarannya satangah-satangah manyarahakan ngarannya. Kalau kita sudah handak belajar bujur-bujur lawan handak jadi nang kaya guru jua, handak berhasil itu, mesti kita biarakan haja sih. Insya Allah guru itu sayang haja lawan murid. Jadi memukul itu karena ya itu pang mungkin kebangatan sudah, mungkin nasihat muntung kada maasi lagi sudah. Akhirnya lalu dipukul, tapi pukulannya tuh kada menyakiti, pukul sayang ngarannya. Kenapa ya? Karena guru ini menempati abah, menempati kuitan. Nah, aku jar Nabi lawan buhan ikam itu nang kaya abah bagi anaknya. Nah, jadi ditagurakan, ya Allah, bila lambat guringan, ayo guring-guring sudah ya. Napa diulah nih, napa digawi nih? Pina bagantung baterai nih, oh sakalinya main badum sakalinya. Misalnya, ayo boleh, sudah, handak. Nah, bukan haram tuh kada pang, cuman apa ngarannya, kaina mun mabuk tuh ya malah anu, malandau subuh. Ya, jam 4, jam 3, jam 10 hanyar bangun. Hah? Napa itian nang bini napang mangaluh, ya Allah, jaka tahu ulun kada jadi kawin lawan sidin tu jar. Oh, guring tarus. Subuh guring, jam 10 hanyar bangun. Manya bemasak lah sudah lah jar. Napa jar manya bemasak, beres haja kadada, situ guring tarus jar kan. Napa mun nang malam begadang, begantung baterai atau jepitan sampai ka burit-burit, karena jepit tarus. Kalah ngarannya. Nah, jadi lalu ditagur. Nah, urang managur nang ini ni manyuruh baik. Nah, kalau kita dalam pendidikan, guru ni menempati orang tua, itu ngarannya. Harus kita berkasih sayang. Sayang mun melihat murid nih pala berhasil inya. Alhamdulillah, siapa nih jar nang di sana tuh ini? Ah, anak murid pian jua guru ai jar. Mah kita bisi murid, inya sudah maajar jadi guru, kita sanang ya Allah melihat nang, walaupun si guru nang ini kaya ini kaya ini pang sudah, murid berhasil, berhasil barataan, kada mahirii kada. Kalau misalnya bila murid nang itu pintar pada guru nih, ikam napa baharat pada perguruan, jangan bebulang, guru ja kada bebulang ja, kadada nang kaya itu tuh. Urang katuju lagi, sanang barataan. Ya aku kada, aku nang kaya ini, barang ikam barang abah sudah kaya ini sudah, ikam barang nang kaya aja. Kadada kuitan nang itu, ikam nang kaya jangan sampai pintar pada abah. Udah bulih ikam ja. Itu kuitan nang kada berpendidikan ngarannya, dada. Ya Allah, barataan kita handak anak tuh lebih pada kita. Nah, guru pang kaya itu jua. Ya jar almarhum Ustaz Guru Kurnain di Banjarbaru tu jar sidin, aku bila murid ni bailang jar sidin. Kisah sugih, ulun guru alhamdulillah bisi mobil, ulun bisi rumah, ulun bisi ini ini. Ujar sidin, oh alhamdulillah, itu aja, santai aja menanggapinya. Tapi bila murid ni bakisah ni, ulun alhamdulillah wahini maajar guru ai. Ulun wahini mamimpin di masyarakat, ulun pang di kampung tahan, mun kadada ulun ni, weh. Jadi jar guru ni, alamak iya kah, masya Allah, alhamdulillah, kan babarkat ngarannya, bermanfaat ilmu ngarannya. Bila kita kadada dicari urang, bila kita ada urang katuju, itu bagus. Bila kita ada, nah hati-hati, kendaraan dikunci, lawang hati-hati, itu malingnya, iya, itu kada baik itu ngarannya. Adanya kita kada apa-apa ai manyasaki kampung wara misalnya, nah kada apa. Jadi bila ikam tu bakisah, murid ni datang bakisah-kisah maajar, Kisah di kampung alhamdulillah dipakai urang, maka jar bahagia ja aku. Han, bermanfaat ngarannya nang aku lajarakan nih. Karena aku jadi kada malajari sugih jar sidin. Aku malajari ilmu supaya ikam tuh bermanfaat di masyarakat. Nah, jadi nang kaya itulah guru tadi tuh bangga. Sama kuitan ya lah, bila melihat anak berhasil, walaupun abah ni nang kaya petani, walaupun abah ni mangatam aja, nah abah hirang, ikam putih aja ikam, alhamdulillah. Ikam bisi rumah, wahini abah ni pang bila naik anu ayam ke atas, bung, anu hujan ya lah, atap ni rusak misalnya, marah ayo aja. Kan kadada mahiri anak tuh, kadada kuitan tuh. Kenapa ya? Ya kaya itu pang sudah. Nah, ya jar urang ngaji tuh lah, amun nang kuitan ni lah bisi anak lima, kalimanya sukses barataan. Kalimanya kawa manggaduh. Nasi sabungkus barangnya sadikit saurang, yang penting makan barataan. Tapi mbah anak balima, kuitan seikung aja tunjulan manggaduh. Ikam ding ai manggaduh mama lah, jaku kulir mama bihirian tarus ja. Mama tuh cerewetnya betutunjulan anu. Mbah kuitan meninggal pulang mahaulnya 2 tahun aja. Haul nang katiga kada ada lagi sudah, maantar nasi ka langgar lagi, maaf. Yang tersinggung lah, kada ada nih kisah aja nih. Padahal duit banyak banar. Ini kada boleh ini, ini kisah aja ulun mah bahaya tahu aja bekisah nih han. Napa mun nang kada hakunnya guru aja anu aja anu anu teh. Ma kursi lah di rumah banyak baangkutan ngalih, piring lah dibasuhi ja. Mahaul kada karasan, mahaul kuitan pulang lih ja. Itu kada usah diributakan, alhamdulillah ya Allah. Kan, alhamdulillah tuh kita kuitan saurang, saurang nyaman bisi rumah macam-macam tuh sidin nang mendoakan siang malam. Bah sidin dikubur sudah. Ulun bila liwat di pekuburan situ tuh lah, begimit, kada balaju pang kaya ngung jangan ini. Begimit ai beingat ya Allah han jakulati, ini nang sugih ada, ini nang bakambang-kambang nih, nah kaya itu pang dah. Tetangganya kada ada yang mahirani. Ya kaya itu ya Allah, mun ada mahir bapapandiran bukah kita. Nah, jadi bagaman baca bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Itu tiga kali salawat bagi ha barataan. Sudah. Nah, dapat aja jua inya ya Allah. Mungkin ada nah orang Banjar maantar ke sini jua. Ada tailangi lah. Kan kada tailangi lagi sudah. Ada nang tumbuh pohon pisang di situ. Nah, hari raya hanyar manabasi kena. Nah, paling kada mulai rumah barang kita. Nah, itu. Jadi kuitan maka bahari ya Allah. Kada sekolah sidin gara-gara menyekolahkan kita. Nah, itu tuh jua sayangnya guru lawan murid nah ini. Jadi kita melihat kuitan pina sakit. Nah, gajian 5 juta sabulan ya Allah. Nah, nah, belanja maya pian tuh nah. Nah, nukar ya dulu bahari lagi dahulu anu handak nukar motor nih, handak motor nang muat nang badua haja. Jadi ja bubuhannya bila ikam nukar motor muat badua tuh tatinggal kuitan kena. Laki bini ai nah baduaan. Kemana toh ja? Jalanan ma ai ja. Nah, nangis kuitan kada dibawa. Nah, mun taganal marah buruk napa yang penting kawa ya mak buat mak kemana nih kita jalanan. Nah, jadi menggembirakan waktu hidup nih. Ini mengunyur dua laki bini tulakan, kanyang parut, prak aja kantut wara di rumah. Ya lah, nah jangan gitu. Paguruan kita, batamu lawan paguruan, pina sidin pina nang kaitu macam sintu mulanya kendaraan sintu mulai dahulu ngintu lu ja mulai maajar ngintu ja tarus. Nah saurang bapikir tukarakan nang hanyar ya Allah. Nah itu sama lawan kuitan tadi, kenapa ya? Karena guru ini persis kuitan kita. Sidin nang memberi kita ilmu macam-macam. Nah itu akhlak guru nih, terserah murid ai lagi, yang penting guru nang kaitu sudah. Amun muridnya kada perhatian, nah kaitu pang sudah kita ada nang kaya anak balima misalnya, ada haja tuh nang nakal tuh, ada haja tuh nang napa ngarannya, nang menyakiti hati kuitan. Murid pang ada haja jua nang tambuk lilin tuh ada haja jua. Ada macam-macam, bah sudah na anu sandal guru dibuangnya pulang. Misalnya, nah, disuruh mahapal, kada hakun hapal ya Allah. Hanya apa ngarannya tadi di kursi. Tahu haja ku ni kursi ini nah, kursi guru ini baguyang sudah nah, pakui pang. Kada ada memakuinya, nang kadua guru tajungkang am sudah. Kursi guru ini baguyang sudah, diganti nah pakui ini nah, ini kakanakan pakui ini nah, ini pakunya nah. Hari nang kadua sakali guru duduk, debo ja guru, wah, ja murid tatawaan misalnya. Nang kaya itu misalnya, ada haja murid nang kaya itu, ada jua. Ada haja nang kaya itu, tapi ada jua makas ganti-ganti, cepat ganti aja. Nah, si guru nang penting dahulu baik-baik lawan muridnya tadi. Masalah inya nang apa ngarannya, baik lawan kita, alhamdulillah. Munnya kada, ya itu pang sudah hasilnya sudah. Kemudian pulang yang ketujuh, menanti dan memeriksa dengan perlahan-lahan atas pertanyaan orang yang dungu dan orang yang bebal, dan membaikkan dan membetulkan akan pertanyaan orang yang dungu itu. Ini dalam kitab nang Sairus Salikin nang kaya itulah. Jadi menanti dan memeriksa dengan perlahan-lahan. Kadang-kadang ada murid kita tuh nang betakun nih kada fasihnya. Mudanya tuh nang kada bisa betakun. Kada bisa, cuma handak betakunnya, lalu inya sembarangan nih betakun nih. Jadi kita jar sidin apa ya? Napa? Nih, perlahan, napa tadi, ulangi pang ikam. Iya, bediam nang lain nih, nah, dengarakan. Nah, kaya itu, mun kaya itu tuh diperhatikan. Anu saya teh, nah, misalnya nang anu tahi cacak gugur ke kepala sini nah, nang putihnya wara, sah lah beudu lah. Sah lah, anu lah, beudu lah, anu sembahyang lah. Napanya tadi, iya, bediam nang lain. Nah, dia kaya itu mudanya dikhususakan. Mun sudah nang sidin betakun jar, amun nang pintar ja betakun jar didangarakan sidin, mun kita-kita nang ininya kada dilihat, kada didangarakan sidin, nah kaya itu jangan gitu. Nah, istilahnya tuh diperhatikan jar sidin. Kalau ada murid nang kada tapi pintar, nah, sama aja di sakulahan tuh lah, nang di muka-muka nih, nang duduk di muka-muka nih nang pintar-pintar biasanya. Nah, mana nang kada tapi pahapalan, nah, mana nang kada tapi pemahamannya di belakang duduk. Duduk di belakang, jangan tersinggung nang di belakang lah. Nah, lalu napa ngarannya, kita nih amun nang di muka, ya kalau dapat, ya lah, napa anunya, ya dapatnya. Kalau nang ini-ini jadi takuni nih pang nang pintarnya sudah. Mau kada mau kita berjalan. Nah, itu nang belokop napa tah, anu, diparaki inya, nggih, nggih. Sekali kita lihati, kita membaca halaman 10, inya masih halaman 1. Begitu, nah, apa nih, halaman berapa nih? Kada tahu saya teh, inggannya mana tadi ya. Oh, masya Allah, setengah jam Ustaz membaca sudah, sakanya lain nang dibacanya. Lain, nah, itu ada aja nang kaya itu teh. Nah, hanya kita bukakan. Nah, nah, ini nah, ini nah, ini nah barisnya, nah, ini nah. Mana pulpen ini ke mana? Nah, dihatiakan nang tabungul tuh. Dihatiakan, dihatiakan nang katanya, inya kena sayang inya. Inya bisa aja ngintu nih jadi, kena bisa aja jua, ya Allah. Amun kita nang, mun kita masih yang kadang-kadang kita tuh lah, biar nang perhatian-perhatian nang kada-kada, nang penting di muka maasi wan aku, jadi jua nang kaya itu urang. Belakang kaya apa kanya? Jadi nang ini pang sudah, nang di belakang tuh inya ya tadi seadanya lagi sudah, udah kada paham di belakang, saat dilihati hibak liur di buku, diguring waranya pula. Kan? Jadi lalu jar umanya, anak ulun guru kada bisa lagi membaca, anak ulun kada bisa lagi kaya apa, padahal sudah kelas anu sudah aja. Ya kaya itu pang inya, karena kita kada tapi memeriksa, kada tapi perhatian lawan orang-orang nang pina kada tapi pintar tadi. Padahal itu nang di urang nang lima kali, inya harus 10 kali kita lihati nang itu. Nah, kemudian nang kedelapan, jangan meminta upah atas mengajarnya itu, tetapi hendaklah kasad, bertujuanlah mengajar itu karena Allah Ta'ala. Nah, ini adab ngarannya. Guru kada boleh lalu-lalu dalam aturan tasawuf nih lah, minta gaji itu kada boleh sebenarnya. Aib, kada boleh. Agama nih pang lajari agama, la tasytaru bi ayati samanan qalila, ujar Tuhan. Jangan ikam jual ayat-ayatku dengan harga nang murah. Artinya untuk dunia nih murah aja, kada ada harganya dunia nih. Ya lah, nah, sakalinya imbah itu dasar jadi jar panitia nang buhan nang anu, pas banar sudah. Jadi jangan lagi dibari sidin lagi dah. Pokoknya hatib kah? Hatib, imam, ceramah maulid. Nah, ini memang kaya ini nang bujurnya jar. Nah, itu bungul ngarannya. Itu murid nang kada baadab ngarannya itu. Bukan guru tuh nang apa ngaran, kada, jangan sampai guru tuh beucap. Jangan kita maha kita nih, alhamdulillah, kaya ulun misalnya lah. Kita nih lah misalnya kita pian tuh merasa berhasil, ingat pan paguruan. Kada salang nang di sidin nang manyindir-nyindir, mana nih si anu nih kada bulik nih. Anu kada datang lagi pada sugihnya sudah, wahini nyaman nya kada mailangi aku aja. Kada salang dicari-cari nang kaya itu. Kita nang anu kaya apa guru kita nih, kita bekumpulan kah? Ayolah tipang rumah sidin. Nah, bilang udah guru tabarusuk ha pulang. Mulai sakulah seorang mengaji di situ. Bekisah lawan paguruan, kisah anu, alhamdulillah guru ulun wahini berkat pian, guru ai berkat pian ja. Berkat-berkat wara ai, imbah tu makasih ja. Dah lagi. Tu kada pintar ngarannya murid tadi tu. Bawa tapih kah salambar, ya Allah. Bawa napa bungkana gasan bini sidin kah, atau napa ngarannya, kita kanapa yo? Itu nang bujur-bujur kita tu barakah ngarannya tu. Nah, jadi cuma bagi seorang guru kada boleh sedikit pun menyirit orang atau menyirit ke ngarannya, nah mudah maintai-intai nih dan diberinya. Dia boleh nang itu. Kada boleh. Kada boleh itu pang sudah. Beda lawan orang nang dokter, ya Allah, bila sekolah-sekolah nih. Kalau orang sekolah umum, maaf misalnya, bila sekolah di sini begawi ini, bila lulus dapat itu, itu duit kalinya, kaliannya duit sudah. Tapi kalau agama nang ini kada boleh nang kaya itu. Allah meyakin haja sudah, Allah menggaji haja. Kaya apa kah Tuhan aturannya? Nah, jadi nang kaya itu tuh. Cuma ya tadi ini adab guru yang kalau adab murid pulang lawan paguruan itu, amun saurang ada rajaki, ya saapa pang. Guru Sekumpul bahari mapa mengaji lawan paguruan ya lah, membawa napa? Minyak tanah ya lah. Nah, minyak tanah. Karena guru bahari itu belajar belampu, nah, belampu, nah, belampu. Nah, paling kada kawa manukarakan minyak sidin barang. Nah, mun kadada pang, kadada harganya minyak nintu tuh. Kadada harganya. Kalau kita naikakan haji gan sidin, kadada, belum apa-apanya lagi. Apalagi kita bisa sudah barakah banar ilmu nang dilajarakan sidin. Wah, itu dunia lawan isinya nih kada baharga. Amun orang nang di lain, nah ilmu nang lain, inya malikakan modal dahulu. Sekolah larang dahulu aja. Jadi apa, perut sakit nggak? Sakit, anu pang pina anu nah, pina bahirit tarus dok ai kata. Gigi pang kaya apa aja, kawa lah makan untuk lah aja. Ini begulak ya tambahinya pulang. Makin banyak kita bepandir, lah ya lah. Makin banyak kita bepandir, makin banyak bayarnya. Ya. Berapa dok ya? 400 ya. Ini ubat nabusan aja. Ubat belum lagi. Bepandir, pandir tadi bayar sudah. Hah? Kada segan-segan inya. Kada kalau terserah pian aja, jarang ada nang, tapi ada pang, ada jua nang kaya itu ada jua. Serah pian aja, anu aja, kada usah aja. Nah, ada nang kaya itu cuma jarang. Nang ada nang itu tuh, ya tadi makin garing, makin bangat itu sejuta ajinya. Nah, bah, bertambah garing sidin. Nah, kakanakan tuh lah, ulun bisa membawa kakanakan beobat tuh. Mana ya kalau dibawa kakanakan. Coba ini benganga muntungnya, ngangakan anu, Pak, ngangakan muntungnya aja. Menangis aja. Sudah, sudah, sudah aja. Nah, 400 bayar. Ubatnya sebiji-biji kada dimakan. Yang ubatnya ini kakanakan dah hakun makan ubat ngintu inya. Nah, ampih surangannya inya. Kan? Nah, mudah kaya itu pang sudah, kada kawa itu tuh ilmu urang tuh kada usah napa ngarannya dihiri-hiri nang kaya itu. Cuma kita nang ilmu agama ini aja. Lillahi ta'ala aja, insya Allah ada aja nang mamikirakan. Insya Allah ada aja hamba-hamba nang pangarannya nang maulah inya tuh nyaman ada aja kena. Nah, apalagi kita begawi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, umat Muhammad nih bebaik berarti gara-gara kita. Mungkinnya ai kadanya Tuhan badiam pang. Azan subuh ya kalau bukakan mic. Ya arhamar rahimin irhamna. Coba aja kada nang babunyi mic. Kadada yang azan. Bakungkuak hanyar bangun guring sakampungan. Kadada yang bang nih jahan malandau, aku gin malandau jua aja. Tapi ketika ada orang nang hayya 'alas shalah, mau kada mau nah. Hamba-hamba Allah nang baislam nih bangunan inya. Kada lawas dua laki bini bangun, anaknya bangun, sebelah sana bangun, rumah sana nang bangun. Sakampungan sambahyangan, walaupun misalnya kada sembahyang bajamaah, cuma sambahyangan. Allah, kira-kira Tuhan badiam haja lah. Ya Tuhan, anu, berterima kasih kah atau Tuhan badiam haja kah? Biar hanya ya. Kadada. Pasti Allah Ta'ala berterima kasih lawan nang membangunakan tadi itu. Hadangi ja, kabul tuh hajatnya kena. Kada lawas kena kawin tuh orangnya. Nah, kada lawas kena. Bah, iyalah. Nah, jadi Tuhan bisa aja nang kaya itu. Inya jar nang jar guru Ustaz almarhum Guru Abul Hasan tadi menjawab jar sidin, kita jangan mikirakan, nya ada aja nang tukang pikirakan ini sugih aja orangnya jar sidin. Nang ini mun kita sambat-sambat seadanya haja kena, pian haja maatur Tuhan ai. Yang penting maajar, jadi imam, maajar, maajar aja sudah. Ada haja nang mamikirakan jar sidin. Nah, nang kaya itu maajar ya kalo. Jadi jangan meminta upah atas mengajarnya itu. Nah, jadi artinya bukan nang dipadahkan anu nah kaya itu, anu jangan lagi ya sudah. Pokoknya ampluk-ampluk dah, jangan lagi sudah aja. Makanya guru bajalan, bairit ya kalo, minyaknya habis. Guru, kenapa guru bajalan kah? Anu jar guru, minyaknya habis, insya Allah Tuhan ganti haja kena jar. Nah, jangan membawa minyak bensin ke dibuakan kurang lebihnya lah. Kan makanya guru bahari itu bila kita maajar ni makan dulu di rumah, minyak isii dahulu jar kata. Nah, jadi kita kada maharap itu, kada maharap nang beri urang, alhamdulillah nya kada apa-apa jua. Cuma jar Guru Bakri bila urang memberi jangan menolak, sombong kita. Kada, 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 kada. Jadi soalnya berapa isinya aja. Nah, menakuni sekalinya peraya itu kita. Ambil jisin, syukur alhamdulillah tuh rajaki ngarannya. Nah, cuma jangan sampai bakahan apa ya minta tuh nah, berapa dulu nih? Berapa garang? Nah, itu kada boleh nang kaya itu tuh. Ada haja nang maatur. Karena ya kenapa ya? Karena ilmunya Allah Taala ini kada kawa dinilai lawan dunia serta isinya ini. Balasannya surga sudah. Balasannya surga tuh pang sudah. Dan di dunia diberi Tuhan. Lah hati ja pian. Guru-guruan tuh kadada yang sakitnya, nyaman-nyaman barataan, rumah ada nang memikirakan. Amun urang sudah makamnya tinggi sudah, makamnya di hadapan Allah Taala adalah lain makam kuburan, lain makam nang inya ni lawan Tuhan tu kuat sudah. Belum baucap sudah ada adanya sudah. Kadang-kadang ditakuni urang, guru napa ni rencana, ada napa pian handak napa nih? Belum bapandir si urang nawari sudah, tuh sudah urang nang tinggi-tinggi sudah itu. Nah, ada kita nih kan, ya Allah, ya Allah, ya Allah itu dulu. Nah, kena ada aja, cuma ya tadi pang, amun sudah sampai waktunya sudah, pian paspor baisi kah guru? Kadada, ulah paspor guru. Ulun ni ada pang niat handak, nah, naik haji sudah. Babaya datang kena ada pulang nang datang. Pian kawa kami mimpinakan umrah, tulak pulang. Tuh urang sudah sampai sudah itu sudah. Sampai sudah maka lawan Tuhan tuh kuat hubungan sudah. Lihati ja sidin malam kadanya guring wara pang. Pasti nah bayang tahajud, sidin nah baamalan, subuh sembahyang berjamaah, zuhur, asar, maghrib. Lawan Tuhan tuh kuat hubungan. Jadi istilahnya tuh kada mungkin Tuhan melupaakan. Kenapa yo? Urang parak sudah. Nah, dinyamani Tuhan tuh pang sudah. Nah, itu ngarannya, napa ngarannya, nang urang nang sudah tinggi makam maajar tadi itu nah. Yang kesembilan, jangan malu daripada mangata tiada tahu atau mangata wallahu alam tatkala syak atau tiada syak itu kita ragu-ragu atau tiada hadir dalam hatinya masalah pada ketika itu, maka hendaklah ia mangata wallahu a'lam. Jangan supan. Imam Ghazali nih lah manyambat kada tahu tuh jangan. Guru nih lah mun takuni urang misalnya dasar kada tahu. Nah, kada tahu ulun. Itu kada apa-apa. Jangan tahu tarus. Tahu tarus tuh pang, supan aku aja bos urang bebulang aja ini, bungul kan semua murid kena aja kada. Kada, kada aib kada. Mun kita tahu pulang jangan bediam pulang. Anu guru ja misalnya anu bini nih lah. Bini nih anu menyambat lawan laki, ikam abahnya ai, ku talak 10 jar bini. Talak ada jatuh lah guru lah. Jar bini ulun maucapakan nang kaya kamu muaran, bila sakali bila datang bila kada buah duit pian abahnya ku talak sudah. Malamnya bekunci am salawar sudah. Gugurlah jatuhlah talaknya. Soalnya gurunya tadi itu, nah, kada tahu aku jar. Berarti dia kada tahu nah anu sidin. Kada belajar ngarannya nih han. Nah, mun nang nyaman haja ya Allah. Oh, nang ngaran talak itu laki manyambat. Mun bini biar 1000 kali, ku talak 1000 aja kada jatuh-jatuh itu. Kada anu, kada dipandang misalnya. Namun kita tahu, jangan kada tahu tarus pulang. Nah, mana nang tahu kita jawab. Nah, mana nang kita kada tahu. Nah, gum tu aja sudah. Wallahu alam kada tahu. Kaina yang takunakan. Nah, itu ya. Jadi jasin jangan supan bapadah kada tahu tu. Kenapa ya? Biasa aja nang kaya itu, kita ini kada ada pang nang alim semuanya tahu tarus tu kadada. Pasti ada nang kada tahu sudah. Nah, jadi kadang-kadang masalah-masalah tu ada nang kada ada dalam kitab. Kada ada dalam kitab nih han. Artinya di tulisannya kada ada. Itu harus napa ngarannya, batakun lawan nang guru nang tahu lagi. Dah. Yang ke-10, hendaklah bersungguh-sungguh berhadap kepada orang yang bertanya akan masalah, dan jika tiada paham ia akan pertanyaannya, maka hendaklah ia menuntut paham akan masalah itu supaya menjawab akan soal itu. Nah, jadi kalau orang betakun di sini bujur-bujur dangarakan, si guru nih perhatikan. Ulun bisa bertamu lawan guru Kubah, guru Kubah tuh guru Munawar kan. Sini tuh bila ditakuni bepaling kita nang betakun sini anu guru, nggih. Ini nang betakun itu dihadapi sidin. Oh, jadi jauh sidin. Imbah sudah tuntung sudah. Guru ini anu ini murid betakun kanang sini pulang. Bahadap pulang sidin. Oh, jadi nang mudah kayak itu tuh. Anunya nih perhatian. Jadi kita nih puas betakun, insya Allah asa dihargai banar. Padahal guru besar sidin. Kita nih rasa dimuliakan. Kenapa ya? Karena bila kita betakun sidin mahadap. Ada gini nih, kenapa? Urangnya ke sini, oh, nang betakun sini. Tahu aku itu aja. Aku juga betakun wan sidin kada tapi didangarakan sidin nya. Nah, itu ada kurang adab gurunya ngarannya, kada boleh aja sing gitu tuh. Kemudian hendaklah nang ke-11 menerima dalil yang membenarkan akan perkataan orang. Amun ada kita tulah misalnya tasalah nih. Napanya kah misalnya lalu ada urang anu guru ai. Anu ada pang ulun anu pian sumantu tasalah pinanya. Nah, kitabnya ini nah. Oh ya, nah kita iya, oh berarti aku tak anu leh. Nah, salah kita seorang misalnya, iya lagi sudah. Ada ini kada hakun pang sudah. Bila sudah napa ngarannya jadi tuan guru, dalil napanya kah? Banyak haja kitab di lain, ikam tuh kitabmu tuh salah sako tuh jar. Nah, jadi nang bujur-bujur ini tulisannya guru aja. Itu salah citak ngintu aja han, salah citak pulang. Padahal bujur nih itu tadi, nah kada hakun dibujurakan. Itu sombong ngarannya. Nah, kalau kita jadi panitia misalnya, ya Allah, ada nang kakanakan musul atau nang anum-anum nih, anu ketua ai, anu pak ai, amun kita misalnya nang anu di dalam haja bemaulitan kaya apa? Soalnya langgar kita luas haja sudah. Sidin musul di luar aja sidin. Mun di luar guru anu pak ai kena betarpal pulang, betinda pulang, dan urangnya kita kada banyak jua. Urangnya sakumplikan haja. Ikam ngini aja sidin. Aku ni tuha tahulah aja kan. Kada mau sakalinya maasi. Ikam ni hanyar hidup, baharat pada aku sudah aja. Diam ikam nya lagi nya umpat ja. Nah, itu kada boleh nang kaya itu. Sakalinya, ayo ai laksanakan aja apa jar sidin tadi itu. Mana kita memasang tinda, manyiwa tinda pulang. Hujan jua ai. Memang kada hujan sini, cuma burit basah nah. Jadi jar urang tuh nang kada masih tadi. Udah rapat dipadahi, urang di langgar haja nyata-nyata tinggi. Kalau kita kada banyak jua urang ini malima buting mamasan tinda. Nang datang urangnya 50 aja. Nah, akhirnya mutur ai masukkan ke dalam nang tinda tadi tuh. Nah, tabuang-buang. Akhirnya napa ngarannya kada baik. Bisa nang kaya itu lah urus urang nang tuha nih tasalah bisa ya. Nah, jadi kita ai ja bujur ikam jua dingai semalam han. Aku nih anu ya takakarasi sudah, udah menyarahan. Jadi manarima haja tuh nang kaya itu tuh. Nah, jangan bila dikarasi bulik. Amun kada hakun peraya ganti haja aku jadi katua aja. Weh, kada hakun lo bang sudah. Udah boleh nang kaya itu tuh. Mun kada masih pandirku ni paraya aku aja, kada diasi jua aku baik anu, jangan nang kaya itu tuh. Kada ada pang di sini bahapal-hapal aja manyambat kada boleh nang marasa pian lah. Ini misalnya tuh. Ini ada urang rajin tuh nang kaya itu pian lah, anu. Jadi bila sidin tuh hadir rapat nang anum ni urang pandir lagi sudah. Sebab bila kita bepandir sadikit sidin. Jadi ya mah. Jadi panitia ini berharap mudahan sidin kada turun rapat. Sebab bila sidin datang kada kawa lagi pandir, kada mau usul lagi. Usulan sidin jaga pang baik jua modalnya tuh, nah, misalnya tuh. Nah, jadi dah anu sih kada kawa turun ya. Alhamdulillah lu rami ya urang bemaulitan. Wah, betarbangan, kakanakan diundangi ini. Nah, jadi kadang-kadang tuh nang kaya itu tuh. Jadi bila kita nang amun menerima dalil urang, menerima haja silahkan, ai ja mun anu nah. Nah, kemudian jadi jar guru Bahar Jamil jar pas nang bebacaan waktu makan bepandir anu ketua aja anu pas sambutan-sambutan nih. Jadi acaranya kita aja pendek aja, soalnya ceramahnya berdua. Acara yang kedua, acara yang ketiga sambutan-sambutannya. Sambutan camat dulu. Camat ini dikit aja, sekadar mengenalkan diri aja sidin. Nah, kemudian ketua pelaksana, ketuanya nih tuan guru, ceramah sidin. Padahal sambutan aja. Ceramah, nah habis isi modal tuan guru habis sudah. Setengah jam ceramah nah. Maulid ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nya urang alim. Jadi jar urang, siapa ceramahnya ini, siapa ini, pabila giliran ini. Nang diundang jauh-jauh nang guru nang ini. Tapi sidin ini sambutan aja, sepatah dua patah daripada ketua masjid untuk menyampaikan. Soalnya sidin assalam, sidin tuh ya penceramah, cuma jadi anu, jadi ketua panitia, harus setengah jamnya sidin. Kan? Nang ini nih akhirnya anu lagi sudah, sebagaimana jar ketua tadi, ini sebagaimana jar ketua tadi, itu gurunya habis modal sudah. Sebagaimana jar sidin lagi sudah, habis sudah jar sidin aja sudah. Ada lagi terus, itu bukan. Ada jar sidin guru Jamil kayak itu bekisah, terlalu anu, habis jatah tuan guru diambil sidin barataan. Walaupun seorang tuan guru jua, mun jadi panitia, jadi sambutan tuh, makasih, makasih aja, makasih guru datang, alhamdulillah, ya kita dengarkan sidin. Nah, itu lagi sudah. Ini kada kawa menyimpan sidin. Akhirnya sidin ceramah jua. Akhirnya jar guru tadi, sebagaimana jar guru tadi, sebujur, sebagaimana jar guru, jar guru ini sidin sudah habis sidin aku bacaan dah. Nah, itu salah juga kan. Kemudian yang ke-12, hendaklah menegahkan ia akan orang yang belajar ilmu, memberi mudarat akan dia. Nah, bila ada kita si murid nih lah, belajar ilmu nang mudarat, nang menyesatkan misalnya, nang belain pada syariat, itu kita hendaklah tagur inya. Mana si anu rajin kada turun lagi nih? Anu guru ini pindahnya pengajian. Di mana wadah guru di, misalnya nih lah tuh di anu, di dalam anu tuh nah, inya mulainya jam 11 aja pengajian di situ sampai jam subuh. Cacak aja masuk surga bila mendangar. Ilmunya tuh Nabi aja kada tahu. Inya ini belajar kepada gurunya, gurunya lawan Nabi Khidir langsung. Nang mana nang mandangar masuk surga, cacak mun mandangar masuk surga jar. Subuh nih orang sudah azan, belajaran dia masih. Nah, kisah Tuhan aja terus. Sudah tuntung matahari naik sudah. Ya tadi sembahyang kada. Nah, jar kita, ayo ja. Kasihannya, nah kita datanginya atau napakah padahinya, suruh jar guru. Padahi kamu ada boleh belajar, nah cukup ngini haja sudah. Ikam sembahyang, itu kewajiban ikam, ikam ini, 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 udah jangan lagi ada, ini bagus sudah ini. Nah, dipadahi nang kaya itu. Itu ja bila ada nang murid kita nang tasasat nang kaya itu nah, nang belajar ilmu nang memberi mudarat lawannya. Jadi guru memadahi, ulun ni guru ada rencana handak ka Jawa sekolah. Di mana? Di Malang guru ai. Ada situ ilmu nang bubuhan nang pesulap hitam. Handak anu nah, kaya apa guru? Jangan, dusa gen situ. Sekolah sini aja jar kita. Nah itu kita mun ada nih, nya macam-macam orang belajar nih, ya lah ada belajar ini. Nah, mun kita tahu itu kada bagus, jangan. Jangan diberiakan. Sini aja kan cukup ai, kan banyak aja sekolah di lain nang bagus-bagus. Nah, itu. Kemudian yang ke-13, hendaklah ia selalu mendoakan segala muridnya supaya ilmunya bermanfaat untuk dunia dan akhiratnya. Nah, makanya orang kalau kita jadi guru nih lah, itu kada kawa lagi kita nih, napa ngarannya, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sembahyang nang ini doa ditambahi lagi sembahyang malam. Doakan murid-murid tadi tu pulang. Kan? Kenapa yo? Karena doa paguruan ini mustajab. Karena inya menempati makam kuitannya. Pian pala anak pian sekolah di sini nih, pian jangan sembahyang zuhur, asar, isya, subuh aja, tambahi tahajud biar dua rakaat ha. Napa doanya guru? Doakan anak pian biar bahasa Indonesia ha berdoa, sembahyang dua rakaat, ya Allah mudahan anak ulun nang sekolah tu mudahan bermanfaat ilmunya. Itu kan cukup ai sudah. Ditambahi doa guru pulang, murid umanya mendoakan, abahnya mendoakan, si guru mendoakan. Bah, biar bungul si murid nang ini kena jadi inya. Itu guru Bangil tuh jelas, guru Bangil jar nang buhan nang guru-guru nang sekolah di situ tuh, nang di Bangil bahari tuh. Bila ada nang murid nang ini pina nakal-nakal di sini, jadi guru Bangil tuh kena ke asrama, di tangga nih berdoa nih, ya Allah mudahan nang di asrama nang ini alim-alim, mudahannya ini, ini, mudahan. Di tangga badoa aja sidin. Kena pulang belum lagi nang pina malas belajar, nang pina sing kada menagur kada orang nang keluar ke sekolah, bejalanan ke Surabaya kah, kada menagur kada. Cuma kena bila sudah bulik ke asrama, anu, si anu datang kah sudah, datang guru aja. Nah, berarti sekolah ada hadir. Kalau kau, sini dulu. Ikam ni, noh, biasa. Ikam ni sekolah kada kah? Hah? Aja. Abah ikam ongkosi ini, ikam, nah, kadada, singkat aja. Guru Bangil tu kada bisa menyariki. Kada bisa menyariki sidin. Nah, cuma kaina nang mana nang kali anu nang pina kabur-kabur tarus nih. Tu didatangi sidin kena. Asramanya nah, oh ini orangnya. Di hadapan kita guring nih, kita mangaruh guring. Ya murid nih. Sidin sakalinya berdoa jadi di hadapan saurang. Ya Allah, ni nani, ya Allah, nani, nah, mudahan, ya alim, mudahan, ya mudahan, ya mudahan. Nah, makanya aja buhannya anak murid Guru Bangil tuh hampir-hampir kada ada yang kada jadi apa-apa, bilang jadi berataan. Nang sekolah sih kenapa yo? Ya tadi tuh bang, padahal guru aja guru si anu tuh bahari uma bejalanan tarus ke Surabaya lah, ke mana-mana, sekolah tapi ngaruan kada. Cuma gurunya wali, gurunya ini nah wali. Nah, seorang guring nah mangaruh di bantalnya lah. Di naik ke tangga sih berdoa seasramaan. Nah khusus pulang ada pulang, nah seorang guring nah. Ya Allah mudahan ini nah, ini orangnya nah, ini nah mudahan ya pintar mudahan ya mudahan ya. Kayak apa kada alim nah kayak itu. Nah, ada kita ya paling ada mulai diri sembahyang, Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika shalihin. Allahumma ja'alna, ya Allah, jadikan anak-anak kami, juriat kami dan murid-murid kami jadi orang saleh barataan. Nah, itu jadi lihati ja. Amun inya kada wayah, kadang-kadang kita kada manamui kesalehan inya. Kaina pas kita meninggal datang ke kubur paguruan. Nah, ya makasih ubah sakalinya. Kan? Kadang-kadang kita lawan anak itu jua, mama abahnya kada manamuinya jadi orang baik. Imbah kita meninggal dunia, bebaik sakalinya berkat doa tadi tu nah. Nah, bis. Kemudian yang kemudian yang ke-14 adalah di antara adab seorang alim yaitu bahwa janganlah ia bakhil dengan ilmunya. Nah, jangan pemalar. Mun kita pintar, ada orang minta lajari, lajari. Kawa kah pian guru anu malajari anu? Insya Allah. Nah, bisa aja ya kalau kawa aja. Malajari barang lain apakah? Nang bujur ilmunya, nang seorang belajar nih. Lajari aja sidin. Ya julun nang amun nang kada nang melajari, kada, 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 udah bisa. Aku gin kada paham jua. Aku gin padahal pintar banar di sekolahan. Kaina ya jua mun kakanakan tu lah. Bila ikam nih di kampung nih, guru paguruan, jar mama ikam anu nak bujur-bujur sekolah lah. Tuh guru si anu sudah bepadah sudah, ikam pang mangganti sidin kina, sehingga ada lagi sudah. Ndah mai ulun ja, ulun kada bisa lagi anu ja. Belajar bujur-bujur, lalunya bisa. Pas meninggal guru nang ini misalnya, meninggal ya Allah, kada ada yang maajarnya, masigit kada ada yang mengkhutbahnya urang anu, kaina pian nang masuk nih ada urang ini. Nang bubuhan urang-urang nang kada hakun mahaul lagi, kada hakun bamaulitan lagi. Nah, masukan nang itu inya, nang kada bakupiah lagi mengkhutbah gini bejambul haja nah. Alhamdulillah, aja baju batik sakalinya. Kan? Itu masih kurang lagi. Ini tukang nang apa ngarannya, tukang ujik mengkhutbah. Padahal ilmunya kada ada apa kada, kada nang mengkhutbahnya lagi, paksa ai lagi nang naik. Nang betapih aja, ikam betapih kalau aja naik aja. Nang betapih ini bawa surat tanah wara ai nah. Apa nang dibaca misalnya. Nah, jadi mau kada mau di akhir zaman ini kita sadikit kah beilmu, tampakakan ilmu kita. Sebab bila kita kada manampakakan, urang nang manampakakan kena. Kalau-kalau urang nang ini napa yang ngarannya nang kada sesuai lawan ajaran Nabi misalnya. Nah, jadi mun kita ada ilmu, ada orang meminta, jangan bakhil. Dan selalu mengajarkan kebaikan kepada semua orang yang hendak belajar kepadanya. Dan jangan menyembunyikan ilmunya ketika orang berhajat kepadanya. Nah, nya kadang-kadang telah ketinggian tasawuf. Tasawuf nih kan anu nih, bah, aku gan rusak masih, gasan saurang ja kada cukup ja. Tapi di situ kada ada yang maajar lagi sudah. Kada ada lagi karena nya katinggi, dah hakun kada tuh mayu-mayu saurang haja. Akhirnya bila anu bakaraokean urang. Nah, mulai pulang main judi pulang hidup. Kada ada yang ceramah lagi di langgar sudah. Imbah gurunya si anu meninggal, panggantinya tuh kada, padahal situ nang bubuhan Darussalam banyak, buhan Jawa ada, buhan anu ada, kada ada yang banyak hakun babacaannya. Di rumahan pulang sembahyangan alim-alim nih. Di rumahannya sembahyang lagi. Akhirnya nang jadi imam tadi tuh, ya nang tadi nang gigi sudah paculan barataan. Allahu Akbar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hing barataan bunyinya. Nah, kayapa? Saurang bisa, tapi kada hakun sembahyang berjamaah. Saurang alim nih. Lalu ai lagi bersuara ai lagi. Apa dilanggar tuh jar di masigit tuh bacaan salah-salah aja. Saurang kada hakun. Ya coba saurang nang anu ya Allah. Kan? Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Artis nang menagur eh. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar aja. Apa aja azan kaituan ja. Kaya nang suara. Ini saurang nang ini, nang harat ni nang kada kaluar-luar. Hah? Itu berdosa jua, ya Allah, berdosa jua. Jahil akhirnya nang maju, urang bungul nang maju, siapa nang pintar kada hakun. Nah, itu jadi parlu jua ambil anu. Nah, saurang ayu ja belajar azan, belajar imam supaya napa ya? Supaya agama ni tegak terus, supaya napa ya? Supaya napa nang dilajarakan Nabi itu timbul barataan. Kemudian sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wallahu alam bisawab. Nah, kena kita sambung nang dalil-dalil guru tu disuruh maajar kena. Nah, imbah ini habis hanyar nang pindah lain pulang kita masalah. Cuma ada 2 minggu lagi masalah ini nih, insyaallah habis saja. Nah, kemudian sedikit kita bertahlil untuk almarhum Haji Ismail Bahsin bin Muhammad Mahmud Bahsin, Ahmad Ghazali bin Ruslan Lamberi, Lijak binti, nah, baempat nang kita hauli nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.